beli dek. Kenyal yang nyetir beli dek. Ulin tuh ini beli dek orang yang nyetir no. Sudah ke mana kan jelema ini. Bungkutnya ini ngerepet gaji nawang cerek nalpot 2 tak. Biasanya di tengah kamar kadang nyanyi beli dek yang bang nyetir beli dek yang mengendalikan yang bang dari nakoda bang senggel betul. Tadi kan nyanyi. Aduh, len tuh beli dek len. Apa nih len? Patu nyanyi ngoyang mah. Patu. Len katanya bang yang ada menguasai beli dek nawang. Yang tawang nyanyi ketika sengket juang ini bidang. Oh, sengket juang. Oh nah, uliang yang jani. Uliang yang jani? Udah nak enak. Uliang yang jani uliang. Udah nak enak. Uliang. Ini sama ini. Makane menkal nageh nyuang nak lu, mekenah malu be. Dia disubane be mesomah, maru tawang jeleke.